Ya Commission bahek tam ha kari India bayadei bat ka kamris nyang nie ka pigri mission ka basyongdor aspa khandai klor tingka lapli ha ka jela Meghalaya do mentri khna ka sarkar pedeng badai khmi ia ka tanat ka rep karyang bat ka ba kamyat kinong rep Ukelash Chaudhary ha ka shpau terek unai lor Menteri Rangba ke Jela Meghalaya Ukonrat ke Sangma Habakran ha ke Jingalang Ula Ong Bakadei ka Khilmat Jong Jing So Sarong Namar Ba Ya Commission Risnyang Bahetam ha kare Lapli ha ke Jela Meghalaya Ya kene commission labai tingka da ka National Cooperative Development Corporation lani ka NCDC kene ka project Boshongdor Arspa khandai klor tingka kadai ka Senjam Sha ka Atma Nirbhar ban penlong ya ka Jela Meghalaya ka Bashani Haladie ban ka Babyang Naladie ha ka jing penmi ya ka dosnyang Katkum ke jingte palayo na ka website jong ka NCDC kani ka project kan pinmandoy ya lai pesan hajar ngot kinong risnyang ha ka Jela Meghalaya Kombasan hajar ngot ki samla bom don kam don jam kin yo ya kalat kamai na kani kan airu ya ka jing kamai bantikna shaki khot jong ki lai spot li ki Primary Agriculture Cooperative Credit Society lani ka PACCS Meghalaya government is realized that in order to bring back the economy and able to push things further, there needs to be special intervention at all levels, not just from the central government, but from the state and the district level and in different sectors, and involvement of the private sector and involvement of the farmers at the grassroots is going to be very critical to ensure that our economy bounces back. Now for this, it's important that different interventions are taken by the government, state as well as the center. Just recently, on the 15th of August, on the Independence Day, I had announced Meghalaya Restart Mission. And this basically is a mission to restart the economic situation and affairs of the state of Meghalaya, and we had gone into a massive economic study of everything from agriculture to entrepreneurship to the social sectors, to infrastructure, to finance. So all these aspects were discussed, and obviously farmers' issue was very, very critical at the center of our discussion and our entire goal to move forward. So having said that, today this particular mission that we are having is part of multiple missions that we're starting. Just to give you an idea of how we are going in a very planned way and a very integrated way and a complete holistic way, I would like to mention that apart from this, we have missions like the Lakadong mission. You're all aware how Lakadong turmeric is one of the most highly demanded turmerics in the world. And realizing that it's a low-hanging fruit and requires certain intervention from our side, we have started the Lakadong mission. And apart from that, we also realized that the region is very rich in fruits like jackfruit, which go to waste every year. So we decided, let us focus on that also, and we started a jackfruit mission. We realized that there is a scope for areas like mushroom cultivation, because the demand internationally is very high and our weather is suited for it, and yet we're not able to take advantage. So mushroom mission is something that we started, and also, as was mentioned by the Honorable Deputy Chief Minister, that we had also started a milk mission with the support of NCDC. We also started the aquaculture mission 2, which again has seen a huge success in the first mission, and so we decided and realized that there is a lot of scope to actually improve on it. So this is in line with a number of these kind of missions which are going to be affecting the farmers directly. It's just to give you an idea that this is not a stand-alone project or we're just deciding to just simply do this because we're getting the funds. Absolutely not. This is part of a bigger master plan
to create a completely different environment for our farmers. And that's really what the crux of the mission is. And that is why you're seeing the Honorable Deputy CM and myself out here today to be part of this launching program. Uh, our Honorable Deputy CM has already given a rough idea about the kind of production and different things that happen. I'll just give you some basic idea about this project on how we plan to implement it actually. So we have created a society called the Livestock Enterprise Enhancement Society. We're calling it LEADS. This society now will be the main body that is going to ensure that the implementation of this project takes place. We are going to target 18,000 breeders and 6,282 fatteners in this. We expect that on an annual basis, about 155 crores will be earned by the breeders, and fatteners will earn about 284 crores. We also expect that other butchers and kiosks and other service providers will again add another 207 crores. So we expect about 600 to 700 crores of revenue to be generated from this to the farmers. So it's a huge multiplier effect that we will see at the grassroots level. And that is the reason why, after doing all this analysis, we realize that this is a project that can really make a difference. It's a low-hanging fruit where the demand is there, the price is there, and we just need to connect the dots to be able to provide the opportunity to the farmers. And that's really what has pushed us. We also realized that in the whole Northeast, as well as mentioned by Mr. Goswami, if I'm not wrong, that we have a shortage of almost 50% in terms of production in the entire Northeast region. And therefore, Meghalaya can not just simply look at Atmanirbhar for themselves, but we could actually look at expanding our production and servicing the needs for the entire Northeast region. So really, it's a project that's envisaged not just for the 8 years of this loan period, but also for the next 10, 15, 20 years, where we hope that Meghalaya could become a production and processing center for pork and processed food for the entire Northeast region, and hopefully also export it to other parts of the world, maybe at one point. So we have a very, very long-term plan, but all will depend on how the implementation of this phase takes place. So therefore, it's very critical. As was mentioned, that we expect almost 25,000 households to be included. We expect 20,000 enterprises, different entrepreneurs to be part of this program. So we can expect a huge multiplier effect at the end of the day when this is going to be implemented. A very important part of this project, which I would like to officially also inform all of you, is that the government of Meghalaya, through the Restart Meghalaya mission, has decided that we will be putting an interest subvention for this particular project. And we will ensure that the entire interest amount is paid by the state government, which means the farmer will get an interest-free loan. So this is a very important part, and we have decided this along with Deputy Chief Minister and others, that if we can provide, so for 8 years, you're looking at the farmers not having to pay interest, they will only have to look at the principal amount, and the interest will be paid by the state government. So this is one part we are doing from our side to ensure that more and more farmers take advantage of this. Our farmers and our people in the rural area, normally when they are told they have to pay the interest, there is a bit of apprehension from their side. So we're hoping when we tell them that this is an interest-free loan, I think this will really lead to more attraction and people will take this loan. Apart from that, we also would like to mention that this is going to be done in a lot of convergence. Now, for example, we have already started working under MGNREGA to create different kind of sheds for the piggery mission. And the sheds have been created. We are looking at, we have a very simple formula of targeting the bottom 20 families in terms of income in the villages. And those villages then are given through NREGS the sheds so that they can have the piggery and they can work with this mission. So therefore, there will be an area of convergence with NREGS that will take place.
Also, an important part is that in our society as a whole, once this happens, the selling of these products and the pig is not going to be an issue because in our society, there is already a habit of giving this during marriages and different social functions. So therefore, it becomes a necessity also in one way. So we will see that this also works at that level, and we'll see a movement that will take place in society is what we're expecting. आत्मनिर्भर कमत कबशनिया हालदी उमेंट्री रंगबादु करी उन नरेंद्र मोदी उलापिन बना या कसोंग पिसा बा आरफाउ लाख लुर tingka banpenlong ya ke India kebashania haladi ha kapor badang khieb ha ke jingpang coronavirus ka atma nirbhar bharat kade ke jingyo I janga jong mentri rangbadu kari banpenlong ya kari India kari kabala banchania haladi na kabentakan ye ke India kan ha banpentrai kam ya ki jingkala ki matrai kam ki project pat ki we ki lat ha ki liang bapher jong ka yo ko kot pat ki we di ki kam ban wan ra ya ki ki bathamai ka jingroi pat ka jing ki shaprang ka National Cooperative Development Corporation lani ka NCDC kade ka shnat balabu hapo ka ai jong ka parliament kari ha ka snam khat khandai repulai ki jing thmo jong ka NCDC ki long ban pinwandur bat ban kentiu ya ki program bayate bat ka kam rap ka kam ri jingri bat ki we ki benta ha ka rukom trikam kum ki cooperative आदरणीय कैलाश चौधरी जी, सबसे पहले तो मैं मेघालय सरकार की तरफ से मैं भारत सरकार को और एनसीडीसी के सभी ऑफिशियल्स को मैं धन्यवाद कहना चाहता हूं, क्योंकि आज आपने ये एक ऐतिहासिक प्रोजेक्ट जो मेघालय स्टेट पिगरी मिशन, ये मेरे ख्याल से देश के इतिहास में सबसे बड़ा पिगरी मिशन आज तक किसी स्टेट ने शायद नहीं लिया, और ये सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है। और इसके पीछे हमारे एनसीडीसी के एमडी, मेघालय स्टेट के हमारे डिप्टी सीएम और अन्य ऑफिशियल्स इसके पीछे हैं, और आज मैं सबको मैं धन्यवाद कहना चाहता हूं कि उनके काम और कमिटमेंट की वजह से आज ये प्रोजेक्ट सक्सेसफुली आज हम इसको अनाउंस कर रहे हैं। यहाँ पे हमारा लक्ष्य है कि हम इस प्रोजेक्ट के थ्रू कम से कम 20,000 एंटरप्रेन्योर्स को हम लोग इसमें जोड़ेंगे, और कम से कम 25,000 फार्मर एक साल के अंदर हम इसको जोड़ेंगे। इसमें हमारा ये भी लक्ष्य है कि इसे जो हमारे कैलकुलेशन के हिसाब से कि हम लोग एनुअल लेवल पर हम लोग जो है मल्टीप्लायर इफेक्ट को डालकर ब्रीडर्स से लेके फैटनर्स से लेके बुचर्स, कियोस्क सर्विस प्रोवाइडर्स सबको लेके हमारे लक्ष्य की और कैलकुलेशन में ये है कि हम कम से कम इसको हम लोग 220 करोड़ को हम लोग कम से कम 700-800 करोड़ तक हम इसको मल्टीप्लाई कर पाएंगे। तो इसका बेनिफिट जो होगा ये मल्टीपल बेनिफिट होगा, और मुझे विश्वास है कि इससे हमारे ग्रास रूट लेवल पर पब्लिक को, फार्मर्स को, एंटरप्रेन्योर्स को, हमारे युवाओं को बहुत ही बेनिफिट इससे मिलेगा। हमारे डिप्टी सीएम साहब ने आपको बताया भी कि जो हमारे नॉर्थ ईस्ट, हमारे मेघालय का जो शॉर्टेज है इस पोर्ट में, कम से कम इसमें करीब 25% मेघालय में ही इसमें शॉर्टेज है, और पूरे नॉर्थ ईस्ट में कम से कम 50% प्रोडक्शन और डिमांड का जो है उसमें शॉर्टेज है। तो हमें ये लगता है कि हम मेघालय से शुरुआत करेंगे, और इससे अगर हम लोग ठीक तरह इम्प्लीमेंट कर पाए तो हम इसे मेघालय के साथ हम लोग इसको फिर नॉर्थ ईस्ट तक हम लोग एक सेंटर बना के नॉर्थ ईस्ट को हम लोग सर्विस कर पाएंगे। और मैं चाहूंगा कि आने वाले 10, 15, 20 सालों में हम लोग मेघालय को एक ऐसा एक प्रोडक्शन हब बनाए, एक ऐसा प्रोसेसिंग हब बनाए कि हम लोग पूरे दुनिया को हम लोग आगे जाके इसको हम लोग एक्सपोर्ट कर पाए। आज हम लोग जो है प्रोसेस्ड पिग और ये मीट हम लोग बाहर से आज इंपोर्ट करते हैं। तो ये इसका जो मार्केट है सिर्फ मेघालय नहीं, नॉर्थ ईस्ट नहीं, देश में है और इंटरनेशनल भी है, और हम चाहेंगे कि हम लोग उस लेवल तक एक दिन पहुंचे। लेकिन ये प्रोजेक्ट जो पहला हम लोग जो 220 करोड़ का प्रोजेक्ट शुरू करने वाले हैं, ये शुरुआत ठीक से हो और इसमें डिटेल मॉनिटरिंग हो, और जो हमने 18,000 ब्रीडर्स और 6,280 फैटनर्स को जो हम लोगों ने लिस्ट किया है, हम चाहेंगे कि इनको जो है सब सपोर्ट मिले, गाइडेंस मिले। जैसे हमारे एक ऑफिसर ने भी कहा कि ये प्रोजेक्ट में हम लोगों ने अलग अलग लाइंस हम लोगों ने प्रोसेसिंग से लेके पैकेजिंग लेके
कोल्ड स्टोरेज, सबको हमने उसमें ऐड किया है। मुझे विश्वास है कि सब लोगों के सपोर्ट से ये प्रोजेक्ट सक्सेसफुल होगा। मैं कल ये आपको बताना चाहता हूँ कि हम लोगों ने इस प्रोजेक्ट के लिए ये भी हम लोगों ने डिसीजन लिया है कि जो पब्लिक और फार्मर को हम लोग इंटरेस्ट फ्री लोन देंगे। तो जो इंटरेस्ट कंपोनेंट होगा ये मेघालय स्टेट गवर्नमेंट इसका जो है पेमेंट करेगी, और इससे मुझे विश्वास है कि पब्लिक को और सुविधा मिलेगी। जब पब्लिक इंटरेस्ट फ्री 0% लोन सुनते हैं तो शायद उनका भी थोड़ा सा उसमें इंटरेस्ट ज्यादा रहता है। तो मुझे विश्वास है कि ये भी एक स्टेप होगा इसमें। तो एक बार फिर मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा, मुझे मालूम है कि आपका इसके बाद पीएन साहब के साथ मीटिंग है। एक बार फिर जो सारे ऑफिसर जो इसमें इन्वॉल्व थे, हमारे डिप्टी सीएम साहब और सारे जिन्होंने इस प्रोजेक्ट को इस लेवल तक पहुंचाया, हमारे नायक साहब को भी मैं एक बार फिर मेघालय स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ और आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि मैं पर्सनली इस प्रोजेक्ट को मैं टेक अप करूंगा और मॉनिटर करूंगा ताकि हम लोग इसका पूरा फायदा उठा सके और हमारे फार्मर्स को इसका पूरा फायदा मिल सके। Once again, I thank everybody for supporting this and being with us, and I assure you that we'll be personally monitoring this project to ensure that it's successfully implemented and maximum farmers and you get benefit of this. Thank you very much. Enjoy. मीना जी बहुत बहुत धन्यवाद सीएम साहब आपको, और आपने जो इंटरेस्ट फ्री का जो आपने तय किया है बहुत अच्छा निर्णय, आपको धन्यवाद देता हूँ। और हमारे तोमर साहब भी इस कार्यक्रम में आने वाले थे, उन्होंने चला के मुझे कहा और आपको बधाई देने के लिए भी कहा है। और क्योंकि तोमर साहब का खुद का इसके अंदर बहुत हमने मेहनत करके बात करके उसको डिस्कस किया है, तो मैं पुनः आपको बहुत बहुत आज इस अवसर पर बधाई देता हूँ। थैंक यू सर। एक चीज सर मैं यहाँ आपके ध्यान में लाना चाहूंगा सर। अभी जब हम YouTube का लाइव हम देखते हैं सर, इसमें बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, सिर्फ देश के नहीं विदेश के भी लोग जुड़े हुए हैं सर। इसमें मेंशन करना चाहता था आपका जो यूनिक कांसेप्ट इसमें कन्वर्जेंस का है महात्मा गांधी नरेगा का सेक्रेटरी रूरल डेवलपमेंट लाल सर का मैंने उनको सुबह बताया था, बता दिया था, वो भी इसमें बात कर रहे हैं जो अपनी ग्रुप बना उनके भी एसएमएस किया सर। हमारा आपका यूनिक स्टेट है जिसमें साउथ ईस्ट एशिया के लिए पोर्क एक्सपोर्ट का प्रोजेक्ट के लॉन्च के साथ साथ ही उसमें ये बातचीत शुरू किया। हमारे एम्बेसडर जो है सुचित्रा जी बैंकॉक में, वो भी इसमें यूट्यूब में अवेलेबल है, आपको देख रहे हैं सर। एनसीडीसी की तरफ से हम आपके साथ ये कमिटमेंट है कि जब भी किसी भी प्रोजेक्ट और कोई आप हमें आदेश देंगे विल बी with you. I really want to thank Honorable Chief Minister, Deputy Minister, and our Honorable Minister that such a unique convergence has been done with the Gandhi Narega, and the best part, which our Honorable Kailash Chaudhary also mentioned, the interest-free loan the state government is taking on itself. This is a real benefit for the farmers, our cooperatives, to double the farmers' income. Thank you, sir. Kakam risnyang kadai kabenta jong katanat animal husbandry. Ya kisnyang lari khamtam na kabenta ke jingtemu ban penmi ya kado bat kiwei di ki jingbam bayo naka bat man penan kam ya kasni. Haki por bamenshwa ya ki jaka risnyang labu khindiat bat kidon hajan yeng sa jong kitrai ni hapo kashnong hi. Lashim bakilong katilong jong kado bat la ai bam ya kisnyang da ki bam ni ki jabo pami hi nalayeng. Henry kat nang ya kipor layo I ya kijing yo nong pagi wanra barla shimti da katanat badai kami khnang banla ban penmi khambun ya kados nyang bat kala long ru kawai na kilat yo kam bat kilat kamai jakpo menta kala long kakam bakmi da katanat animal husbandry bat veterinary barla ai jing hikai bat jing yarap ya kibaris nyang bakin nang kiyo shushu ha kakam Kisnyang ki penkala ya ki bam bala bread da ki brio ki eki batam na ki karkhana ki chor ki chha bala bread bat ki jabo sha kabam bat na kani ngila banyo ya kados nyang kabalom ban bam do kisnyang ki he kloi bat ka wei kisnyang kami kala ban kha shipho hadu kharat li ki khonsnyang kala ru ban kha arsin ha ka shisnam lada pyang ka jinglong jingman na kabanta ka sam bat ki wei ki jingdon kam da don kam ban bunlo than ya ke etsnyang la ban penan kam kum kaspo ban thong jingthong
Kakam risnyang kalaban penmentoy ya ki nongra baduna ka yok kokot bat ki bom don la ka jong ka jaka ya ki samla balanang la start Henry ki bom don kakam bat ikitu ki baladon ya ka kerdan puli ha kakam rem kumjuru ka penmentoy ki samla ki bom don jingnang jing start bat ya ki kithai. Now I request Honorable Union Minister of State for Agriculture and Farmers Welfare, Sri Kailash Chaudhary ji, to kindly present the NCDC check to VVIP. ये एक आदमी है एक आदमी का फाइनेंस मिनिस्टर कहता हूँ तो जब इसको चेक मिलेगा फाइल मेरे पास ही आएगा. नायक साहब हम एक आप लोगों को आश्वासन देना चाहेंगे अपने एशियाड की तरफ से और अपने एनिमल साइंस इंस्टीट्यूट से जितने भी टेक्निकल इनपुट होगा एग्री डेवलपमेंट के लिए वो हम लोग सारा हमारा इंस्टीट्यूट है वहाँ पर डेटा वो सब कुछ देगा आपको, तो इसके लिए आप आश्वस्त रहें इसी तरह. थैंक यू डीजी साहब थैंक यू. हम आपको पता है हम एनसीडीसी कोई भी प्रोजेक्ट करता है हमेशा आईसीआर के साथ एक हम प्रोजेक्ट में आगे चलते हैं. बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू. Thank you, sir. Thank you very much, sir. Now I request our Executive Director, Sri Mukesh Kumar ji, to kindly present vote of thanks. On behalf of NCDC, I extend my deep gratitude Sri Conrad K. Sangmaji, Honorable Chief Minister Meghalaya, for coming to NCDC head office for launch of India's largest piggy development project in Meghalaya. It is also a great privilege for me to thank Sri Kailash Chaudhary ji, Honorable Union Minister of State for Agriculture and Farmer Welfare, Sri Krishnan Sanghi, Honorable Deputy Chief Minister Meghalaya, Sri K.N. Kumar, Chairman Meghalaya Kisan Commission, Dr. Swaraj Khosla, Director NRCP Guwahati, Dr. B.N. Tripathi, Deputy Director General Animal Science ICR, and our Managing Director Sri Sanjeev Kumar Naik ji. Under his guidance and vision, NCDC is reaching new heights, and it is under the supervision NCDC has been able to develop a strong and mutual association with Government of Meghalaya. I like to thank all my associates in NCDC for making this launch a success. I also like to thank the media. Thank you. Jai Hind. Kakam risnyang kadon ya kabenta bakongsan ban kentiu ya kerukom bat ya kayok kokot jongki nong rap hakathan chetela mingi kari India bat khamtam hakajala Meghalaya. Kumta ban kentiu ya kijingbon kisnyang hakajala Meghalaya kapigri mission balapli hakajala kanlong kajing mentoy bakrau ya kajala bat ya kibarisnyang kajing kentiu ya kani kakam kanlong kajing don kam bahakmat menta.